King malambat panahon ako makaluslus king Manila. Pero uli na mo ning tingwanan king panagkat na ning kanakong tita madre, Sister Lou Cao, RVM. Linuslus ko Manila napon. Kita king eskwela da king St. Mary's Pasay, penimunan kay metong healing mass. Ing totoo niyan, ing schedule IT, dapat niyang September 10. Uling death anniversary ng Mother Ignacia del Espiritu Santo. Venerable Mother Ignacia del Espiritu Santo. Pero uling aldoyang Biyernes, kay atangwanan nining kanakong darang madre. Uling isipan ket pakibalak ing pamagsadya king script at ketang mismong programa itang kabengyan ning healing program of King Lagyo ng Jesus. Anya ay isipan na naning darang madre, manaliwan na lang schedule at gawan din niyang September 22. Lalo na ining metong ng kayabe madre, Sister Elsa, 49th birthday na. May paintagon naman, anyang panahon ay ito, ala pa naman kasing problema king karelang infirmary. Baluta naman ng kwento, metong yakaring laman na ning balita lately, in Congregational Religious of the Virgin Mary or RVM, uli na nitang may luban niyang virus in karelang infirmary nung nuding makatwa at masakit atin ng mga turan napon kasyam ng aldo anyang ating magpositibo siyam ng madre ding mete. Anya kwento ng dara ko napon kanako karin kanuking infirmary potang damdaman na ng patigdigan itang bell atin ng takot ang popang lungkot kasi itay paganaka na ating mayang udabiyang RVM sister. Karin namang miturang lay partners karing magobra karin so far ala pa namang ala pang mete siyam lang madre yabe ta na laking kaya katang pangadi. Mi patsyempo, diniclare de ing napon as day of prayer karing RVM schools and RVM communities. Anya may nakita kaming mas maalala kasangkanan kening inampang ming healing mass napong 3:30 ninggat panapon. The night before, migchatchay ning kanakong dara, Sister Lou, among kasanteng nga na makatudya pa mo makayakma ing ebanghelyo for healing niyo tang napon. At itam itong yung bala mo mawaring may miyang consolation, kaya kami na obat karakalayaldo, itang apilidang aldo, ing ebanghelyo, anyang ingginu, linya ng upaya, at kayo pa yan, dening kayang alagad, ban itabidore marok espiritu at pakayapan ding masakit. Ako naman napon, may nakit kong consolation, anyang may paranon da akong dinakit, ami kapanawon pang magpainawa karas king Pasay, at anyang papagpainawan da ko kitang metong kwarto, ikit kang agading metong frame, cross-stitch siya, praying hands, ating makabili, God answers prayer. At dela keking misa, ining ikit kong mensahe, God answers prayer. May kado iniing metong masanting asangkanan, ban kanitang maging panatag tamo, ban kanitang magitang payapa, ban kanita king biye, tamong migaga na ka, maging balisa. Uling balo tamong ing Diyos, makiramdam at makibat, karing kaya katamong kayadwanan. Karing ama ng pisyag ng San Padre Pio, pray, hope, do not worry. Mga di mamagasa, at iya kami gagana ka. Agkata na katamong San Padre Pio manalangin. Uling king pa manalangin, tanggap tang grasya, mipakibatan ng kaya katang kayadonan, at sapat na itiban kanita king banang tauli, mamagasa tamo, king pa manalangin, at itamo migagana ka. Nandin, uling mi paranon kung migpabanda keni, uling i-anticipate ko yung traffic kening kanakong dalanan. Kung nakasiburing maulit itang milyari last week. Ngayon naman, may paranon na ako mang masyado.
ing punto mo, nanding mi paranong dinatang, kening receiving area, distant kula rin kapadadapari, di apong Bong Feliciano, among Mon Torres, kambiyan ng Kong Charles Espiritu, sasadyada yata itang maging programa para kayong Sabado, itang radioton para kayong katekesis. May banggit siyang ebanghelyo, nga na nga pong Mon, o ba't kapiyastahan ng San Padre Pio yung ebanghelyo, Herodes? Although siyempre, ikit din kasangkanan, siguro uling bayo ya pa naman iting kapiestan eh. Nyapin, at lalo na karing memorials, alala pa talagang makaparikil ebanghelyo para kadating kapag masosyan. Pero nanupin ng lawenta mo king may basang ebanghelyo, ako imetong kung akakit, yapin mismo yung karanasan ng Herodes, at tutuyang mababalisa, pamisip. Uling daramdaman na ining kwento, patungkol king Ginoo, pero ing sasabihan daring aliwa, iwan Bautista, iwan amaminyag, sinubliyang mebye. At inmuring sasabing, ing propeta Elias, dinatangya. Ningaliwa naman sabihan da, king imetong karing propeta, king mumunang panawon, sinubliyang mebye. Pero yung reaction ng Herodes, o ini, patabtab ke bataliwan, dapat nino iting lalaking babalitara, at pekikwana niyang akit, Jesus. King bie, nung misan migaga nakatamo, king bie, nung misan tututamong maging balisa, o tang atintamong agawa o gagawan, na naman makayakma, king kaburyaning apong Ginoo. Balutamong inkwento, patungkol kang wan amamin, yagyapin itang misan sebiyana ni Herodes, na emayap na pakyabayaning asawa na ng kayang kapatad. May kapamaralan ni Herodias, anyang birthday ng Herodes at kesantingan niya king terak ng Salome, inganak ng Herodias. Ikwa ng may kapangakong Herodes, adwaning buri ng adwan at may pagkalub kaya. At nyangkot na nga ning Salome imana, Herodias, nung nanong adwana kang Herodes, ing pepanyad ng ning ima king kayang anak, ing buntok ng Juan Bautista. At anyang adwan ng Salome kang Herodes, ing tabtaban niya buntok, iwan amaminyag, pepabili niya pa itihing metong abandihado. Makapasuboy Herodes, kaning kayang pangako, anya ining meging dalan, at pepatabtab ni bataliwan. Darala ng mekad Herodes, ining maling igewa na kangwan. Anya ining isang kanobat king kayang biye, tutuyang mababalisa, ating kapigaganakan. Mekad kaya nitamo akiting metong ng panagkatsan Padre Pio, ing ulaganing pamanalangin. King pamanalangin, panagkat ng San Padre Pio, ing mamaga sa tamo at emigagana ka. Uling mapamakaluling Diyos at makibat siya king kekatang kayadonan. Mekad king pamanalangin, mo iti pamikatagon man kanita, mipakibatan ing kekatamong kayadonan. Nung king pamanalangin, may didinan tamo namang pamikatagon, nung mayapan tamo mong manahimik, bataya namang pakiramdaman ng apong Ginoo. At akit tamo, abalo, at sana tangwanan at pamintuan, ing kayang kaburian. At potang ing kayang kaburian, yang kikatamong tatangwanan, pamintuan, siguradong etamong maging balisa, etamo, migagana ka. Ato yan yung grasyang kaya katamong adwan kanitingal doon ng kapiestan San Padre Pio. Mga dita at mabagasa, banking bie, mabalisa. Antikyang mo mong pinaraphrase ining amano ng San Padre Pio, pray, hope, do not worry. Mga dit, mamagasa, at emigagana ka. Ban kanita, etamo makyapos kening kabilyan ng Herodes king ebanghelyo at tutong mababalisa, pamiisip,
uli nami kaditang depat ng mamakmaking kaburyanan ng Diyos. Nya karagulabage nung king kaya katang pamanalangin, pakiramdaman tayong Diyos, ating kayong kaburian yang kaya katang tangwanan at pamintuan. Sigurado tamong mabalisa. At karagulabage, bata mong mabalisa king die, ing mga ditamo ampon mamagasa. Makanyang tamong adwan, ing bendisyon ng Diyos ang makaparkil, kanitingal doon ng kapiyasan ng San Padre Pio, ng Pratechina. Mga ditat mamagasa, banking die, mabalisa. Manahimik tangyan ni Makoy da pinandit, banano maning kaya katamong kaya donan, gaganakan mo naman at pigaganakan may kading pamilya at pakamalan kaniting panahon ng pandemya. Mangintulid sana ng miyabing grasya ng Diyos. Pangadi na sana kamtan taming kapaldanan, king pamamilita ng San Padre Pio. At pakiabiyatala rin ng RVM Sisters, akaniting panahon na iti, may matindiing takot ampong kapigaganakan. Dapat mayapa na sana ng Diyos kanitingal doon ng kapiesta ng San Padre Pio ng Pratechina. Miyat danan lang grasya. Kambening balang metong aking panahon ng pandemya, balisa, migagana ka. Sana aking grasyang ipagkalob ng Diyos, ulining kayang lugod at pakalulo, kawangis ning kapanwala ng San Padre Pio, ing kailangan tamo mong manalangin, mga di mamagasa at migagana ka. Tanggapan tamo yung grasya ng Diyos. Nyama kanya nakatang-agatan niting kapag masusyan. Mga ditat mamagasa, banking die, mabalisa.